Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Hello! Hello, hello! Iye, iye, iye mwẹ, iye mwẹ. Ẹ o, igho baba na, ẹ wa kpo wa kpa do. Hey! Igho susu, na u mẹ da yi. Hey! Iwo! Ukinebo! Ukinebo wa de iwu! Iran gbe mwẹ, iran gbe mwẹ, iran gbe mwẹ. Ah! Iran gbe mwẹ. Wa sunu yi. Iran gbe mwẹ, iran gbe mwẹ. Igbe wa sunu. Oh. No de, iran gbe mwẹ iwu egbe gia. Ẹ na sẹ ọmọ mi ni vbe. I ghi sẹ wa ni ma ghi miẹn o, ya gbe mwẹ, ya gbe mwẹ. Iye mwẹ igho susu nọ. Igho susu, igho susu na mu mẹ da yi. Igho susu. Wa ghẹ yi. Wa ghẹ yi. Wa ghẹ yi, wa ghẹ yi, wa ghẹ yi. Ẹ fẹ ma yọ rhie nẹ dia. Ọ rhie nẹ yi. Ọ rhie nẹ yi. Ọ rhie nẹ yi. Iye wa sunu yi. Iye wa. Ẹse akpọ mu wa re. Ẹse iye akpọ mu wa re o. Ẹse akpọ mu wa re. Ẹgẹrẹ do. Ọre uyọn ọgbọn, ọ gha ya wa. Ẹ ne uyinmwẹ ne ọ sẹ uyinmwẹ owa ni ma fi gbe. Ẹ ma fi gbe niẹn. Wẹ si egbe ne u gie owẹ rre nẹ, u ta na gba ne gbegbe tẹmwẹ. Gbogbo, kpọtọ na. Kpọtọ na na. Ukinebo ka vbe rre owa na dẹ. Ọ ka vbe rre owa na. Ẹ da mwẹ, enẹ khian gie da mwẹ gbe, a ye lala ọkpa na tẹ na sẹ. Te I ghi ma ye lala, te a kpọlọ wẹ nọ khin, te a kpọlọ wẹ bọ nẹ. Lare, wẹ rẹn emwi ne a ye lala ẹre vbiẹ. Ẹhẹn. Gi ima emwi ne a ye lala ẹre vbiẹ, amẹ gha rrọọ nẹ, a miẹn ekẹn ne u ke kọn la. A miẹn ekẹn ne u ke kọn la, wa rhie igho mwẹ mẹ. La, sọkọ wa nọ ta nian zẹ. Nọ rẹn, wa rhie igho mwẹ mẹ. Wa rhie igho mwẹ mẹ, wa rhie igho mwẹ mẹ. Iye, vbe ọ vbe hin, vbe ọ vbe sunu na? Ehia wa vbe mu uwu eghe nuẹn nẹ. Ukpo eje vbe ke rhunmwuda uwẹ, vbe ọ sunu? Ẹ, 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 vbe ọ khin? Igho susu na mu mẹ ta yi. Igho ni sa ma de ye, ma ghi miẹn, wa rhie igho mwẹ mẹ. Iye, emwi ne u ru, emwi ne u ru, ẹ ma khuo na, emwi ne u ru, ẹ ma. Ẹ nene igho ne uwẹ rhie ne imẹ da yi ne uwẹ vbe ẹdẹrriọ. Ah, ọ ma vbe rrọọ ne ọ la owa na, ne ọ khian do la ogha wẹ ya rhie igho. Emwi ne u ru ma. Ma miẹn ẹgbẹe ọghe mwẹ sẹ khama ye. Erha miẹn miẹn egbe te I ba miẹn. La kpẹlẹ gele mẹ gberra, wa wẹ mwẹ, wa wẹ mwẹ, a go ni dun gba o. U miẹn agbọn. Gie ẹbọ ne u gho, u na ye ẹre wa ye lala, a miẹn ẹre nọ. Oya ni re na, usẹ ni sẹ na gha re vbene I vbe gua sa gie ẹre gha ye rriọ, Osa mwẹ ne ọ yi mwẹ. Deghẹ ghi rriọ, obọ ne ọ mu yan mwẹ ne ọ khọ ẹwẹn ye. Gie ọdọ ne ọ re mwẹ ye otọ dọlegbe o, ka mu ugbaro mwẹ, ugbaro mwẹ sẹ ẹbọ na mu o. Ovbi mwẹ, mẹ ọ tie ruẹ. I ma ho ne u gha roro eba mi ro, egbe balọ mwẹ ẹre ọ ya khian. A gha rhe miẹn ọghọ hẹ ye ohẹrre, ọ ma mwẹ ẹghẹ ọkpa ne ọ ya ma ro kọ. Baba, I wa na ye erhunmwu ne wa gẹ mwẹ ya fẹ. Ghẹ gọ ẹre nẹ, rhunmwuda a wa kpitan da tosi, ọ ma rẹn. A ghi rẹn igho igbinna ọ muẹn, ọ kha mu imọ yi. Baba ghẹ, I gha dobọ zin egbe emwi ya fẹ ni kẹ, ọna vbọ, ẹbọ ọkpa ẹdẹ a i te khian kpa. Ovbi mwẹ, emwi ne ọ lọghọ ẹre nọ. I rẹn ighẹ usokhuo gha sẹ ọmwa gbe, ọ na sẹ okpia gbe. Ọ ya mu ẹdẹ na do dẹ, a i khian rre. Ne imẹ ọkpa ghẹ gha khian, ẹre ọ ya mwẹ zin egbe. I vbe rẹn sẹ vberriọ, ẹdẹ ne iye uẹ kpan du, ẹdẹrriọ ẹnrẹn ghẹ, I ghi dọlegbe miẹn okhuo ne ovbi iye rhie. Ọ sẹ vberriọ baba, ne u ghẹ do ye mwẹ emwi ne ọ gberra rre. Nọ ne I do miẹn mwẹ dẹ, rhunmwuda, ọ ke sẹ otọ ban, I gha kpa. Wa ghi rẹn ne u rhie? Sẹ ọdọ nia baba. Wa biẹ vbe ya ne wẹ muẹn. Eke ne u rre na dọjọ, e de fo. Iye, ghẹ, te I wẹ ne I wa tama wẹ, ọtẹn mwẹ gha rhunmwuda wẹ kpa owa na rre, u dẹgbe ya wẹ na ya kan ọtẹn ya wu. I tama wẹ nẹ. Lare, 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 lare. Vbọ khin, vbọ vbe sunu baba na? I wẹ te imẹ tama uwẹ na, ọtẹn mwẹ na rhunmwuda uwẹ kpa owa na rre, a wẹ ne u dẹgbe ya kan ọtẹn ya wu. Wọn, ne uwa ru. A i gha khian. Du mu egbe ke ne u rhie nẹ. Ughọ e, a gie ẹdẹ gbọdọ. Ẹbọ nọkhua ra mu ọmwa gbe otọ, ne gie hia ghi fi obọ yọ. A gha gualọ otọ ẹkpo ọmwa sẹ ọghọ bu, a i miẹn emwi na rẹn. Ọsẹ gha hia, ọ ye ghe a suẹ do okpo ne ọ ye o. Iye khian oghian mwẹ, etẹn khian oghian mwẹ, amẹ khian oghian mwẹ, uwa lighi. Iye mẹ ne ọ biẹ mẹ. Iye mẹ ne ọ kẹkẹ ne ọ mudia ne imẹ ne I ya do ukpe ne I ya do wẹ. Ọ khian do aro na hia khuọnmwi iwinna. I ma yayi dẹ. I ma yayi. Aro, aro, aro. Ẹ ti yayi. U sẹtin yayi nian. Vbene ọgbọnrẹn wa gie ẹsẹ ba ta. Ọ na gie ẹre, ya sẹ otọ ẹghẹ oduwa te ọ gbọn kan. Ẹzẹ ọghẹdẹ ne ọ rhie oko owa vbene ọ gie ẹsẹ ba. Ẹ te ọmọ wa gbunu ye niẹn kankan. Amẹ ma yi wẹ. I, u ma yayi. Avbe miẹn sunsun, u mu sua zẹ na wa ma miẹn emwi da yi. Wa la wa gia la wẹ ọni sẹ, ọni sẹ rhunmwuda. Ẹvbo danmwẹ ima. Ọna egbe yan na khian do a na vbe iba ẹre. Wa gia la wa. Osas, a gha gele miẹn wẹ iye mwẹ nọ, wẹ irẹn nọ. Wa gia la wa. Ọsẹ gha hia, ọ ye ghe a suẹ do okpo ne ọ ye o. Iye khian oghian mwẹ, etẹn khian oghian mwẹ, amẹ khian oghian mwẹ, uwa lighi. Are mai. Hello, madam. Aro. Madam, aro. Sister. Sister. What is it? Sister, te wẹ. Ne owiẹ a dee, emwi rhọkpa ma i la mwẹ ẹko na, ẹ na wẹ ne u la wowo. A deghẹ u na sẹ odẹ owa vbe odọ, evbare rrọọ ne u na wẹ kherhe mẹ lahọ. Ẹ ha gbe na tie mẹ sister, wẹ tie mẹ sister, emwi rre ototọ ẹre. Ẹ wẹ ẹ rhunmwuda ọnii, I do yerre iwẹn, I wa do rẹn vbe ekhọe mwẹ wẹ ọ khẹke ne iran tie wẹ sister la, ẹ gui, I ma tie wẹ sister dẹ. Wẹ ne u a do do mu evbare odukhunmwu. Wẹ zẹ sister. A khian vbe odọ. Gele wẹ, vbe tie sister vbe ghọghọ yọ. Deghẹ ọkhọ ne ọ giagia mwẹ ko re, ẹ i ye mwẹ wẹ khin. Edọn ne ọ ma ma, vbe tie sister ye, wa vbe yo yo ye rre, I vbe gha ne ọ na tie mwẹ sister. Wa ovbe lọgha wẹ khin evba. Ya wẹ do mu, a ghe lọta, wọ yan igho na le evbare. Iran vbe ọ khian nene rre gha ta vbe owa. Ẹ wẹ, guota, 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 guota. Wọ ghi yan na. Ike la ya mu egbe. Wọ sunu vbe a lele wẹ ni. Odọ wọ bo. Wa wẹ ẹ o, oku ọpia, oku agege ọghe wa sunu ba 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 ba. Ivba uwa. Iya yo ra hu ẹre na. Ẹhẹn. Bọ wẹ miẹn vbọ. Ọni mẹ. Wẹ, bọ wẹ miẹn. Ẹmwata. De a gha gele miẹn ghi mẹ mwẹ obọ vbe emwi ne ọ gele wu wẹ vbe iwinna. A gha ke odọ obọ ni rre, u gba mwẹ obọ, u gba mwẹ owẹ, u ya mu mwẹ fi ẹgbo. Khian, ya lele wẹ yo. Ya mu ibata wẹ lele, ya mu mẹ lele wẹ ye ni. Ibata, vbene a ye na, ẹ o, ivbi ibata ye wẹ, ya lele a khian vbe nian na, ọ wa ma vbe nian na. Ne kevbe ya ya de ni na ba be ni ya lọghọ, ne kevbe ya rhie ne ọ ma, ẹgbẹ ya khọkhọ da yi. Khian, u ghi ya lele wẹ. Khian. Ke mu ghi ya lele uẹ, ya lele uẹ yo. Ye, u lele egbe na ma na. U rhie rhọkpa. Iye lele egbe na ma, obọ ya si mọ nọ ruẹ. Ya te bọ te gbuẹ. Nọ, iye lele egbe na ma. Ye egbe na lọgba, ọba wa, u rhie rhọkpa. Ọba wa. So, wẹ wa ko sẹ yan ya. Wẹ wa ko sẹ yan ya, gu mẹ wo yan na. Ẹgbẹgbọn, ẹgbẹgbọn. Azẹ ni wẹ da ni na, ẹ da mi a kpo wẹ. Yes, sir. Ti ke kpọ iyu ẹ, to ge fa yan. Ma, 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 ma. Kí wọ́n wẹ, wọ́n á gẹ̀ mí yọ. Ẹ wá lè wá. Náà wẹ kúkú. Ẹ gbogbo. Ẹ gbogbo. Ọ̀nà mẹ́rin tọ̀ mí. Ọ̀nà mẹ́rin tọ̀ mí. Ọ̀nà mẹ́rin tọ̀ Wa ma. Ẹni, wa, mẹ, ovbi ẹguẹ wa khian wi, usẹ wa khian wi, ma na usẹ wa wi. Usẹ wa wi, yo, ya. Ẹ bá wa. Azẹni, azẹni, wa, wa, ẹni. Mo ri azẹ, mo ri azẹ. Ma, wa, iye ne obọ, mẹ ọbia, mẹ ọbia. Wa ma. Awẹ dẹ ma wu. Wo mẹ wẹ lele Jesi. Uwa yẹn. Ọ wu yẹn yo. Ha? Ọ ma lele mwẹ yo. Ọ wu yẹn yo. I ka wa ghe khian gha ye. Iran ghe khian lele uwa yẹn. Wa mu ẹkpo rrie. Te imẹ tie akhẹ ne uwẹ rre, mu egbe ne ya kpao ni. Ma mẹ wa ghe wẹ, wa mẹ kunu wẹ rrie, wa travel. Wa rrie na, wa rrie na. Uwẹ vbe, uwẹ vbe ni ye, wa wọ wa ni. Ghi gu ọmwa mu erhan ne ọ bọe. Mẹ hiẹn sẹtin gu wẹ a rhughu sẹ vbe iye na. Mẹ a kpa. Bọe. Ẹ, Iyobọ, ẹ kpa vberriọ. Iyobọ. Ya kpa. Laos. Wọn nọ. Laos. Wọn ya gini, gini, wọn na vbe a gu mwẹ. Wọn ya a gu mwẹ ni vbe wu nọ. Mẹ gha miẹn igho ivbi erha uzi egbe nẹ, emu na vbe rre, ya wẹ nọ, ya wẹ nọ sẹ ẹre. Wa do kpa wa nẹ, inu wa gie. Ẹmwata. Wa wo je wa wo ya. Ẹmwata. Ẹhẹn. Eno kpa ma wẹ ta na. Igho na ni rre, ọ ye do tie mwẹ. Wọ, ẹ na gu ye, ọ vbe zọ, u la o. Life ma gbọn kẹ na. Ẹ kene kpa. Bye bye. Hey! Oh! Hey! Wẹ bo, sokpan fẹ ma rẹn ekhọe rre. Uhun. Vbene I ghe ruẹ na, orhiọn ruẹ ma sotọ. Vbene I gha sẹ evba, ẹ vbe gbe isikha. Prophet, wa ta ni zẹ, emwi ne wa ru mwẹ, wa ta na. I ghi mwẹ iwinna, I ghi mwẹ igho, emwi rhọkpa i gu sẹ gha mwẹ yeye. Lahọ prophet, emwi ne I gha mu mwẹ obọ, emwi ne I gha rhie iwu na, na tie mwẹ werriegbe iwinna, ẹ i mẹ rre ba, ne u lahọ, ne u ye obọ mẹ. Wẹ wo, emwi rhọkpa ma wu wẹ, uhọn. Osanobua ta ebe ne ọ rẹn wẹẹ, kọmwakọmwa ne ọ gie ẹse ra ne ọ ye khẹ ẹmwata gie, emwi rhọkpa lọghọ. Ebe ne ọ wa vbe ta sẹ wẹ ne I nọ wẹ, ọmwa ne ọ wẹ emwi vbe ọse ra ọtẹn vbe ikimegbe ruẹ. Sokpan ma wẹ uwẹ gbe ọmwa ni khian ye. Ke emwa fi ikpẹdẹ eha nian, ọmwa ni khian dee. Ne a ghẹ miẹn ọghọ levba. Hallelujah. Lare, de ọmwa ne uwa ro gba gui ra na gba muan ẹre, vbe ovbi ẹghẹ ne ọ ma he kpẹ egbe na, u ma rẹn ra? Iye mwẹ nọ, emwa lare. Prophet, iye mwẹ wẹ te mwẹ deghẹ nọ. Ẹhẹ, te iran wu, iran kpokpo mwẹ, uwu ne iran miẹn wu. Iye mwẹ nọ, iye mwẹ ma wẹ gba wu kie, ọ te mwẹ deghẹ. A sẹ iran khin, te iran wu, iran te wu, ọ ma kan mẹ. Wa na ye egbe kan okhuo na tie ẹre ki. Okhuo na tie ẹre ki. Ka zẹ ọse. Jehovah Emmanuel. Ho! Ọmọ ọkpa ni bẹghe vbe akhara ọna wo, ọmọ ne ọ biẹ ne ọ yẹn wo. Ọmọ ọkpa ne ọ biẹ nẹ. Prophet, wa te kpa ma biẹ mẹ. Ẹ ọmọ. Ukpa na, ne u ya gualọ okhuo ni ne u rinmwian. Mẹ. Ọna, I khian egbe ọmọ na, ọ gha si emwi ne ọ bẹghe ruẹ dagbọn ruẹ. U gha miẹn ọmọ ni nẹ, mu ohu kan ruẹ, ne erhunmwu yọ. Ọ te ke wa fi ovbi ẹghẹ kherhe, enu ẹghẹ ne ọ wu ya fẹfẹ, ọ te gbe. Hallelujah! Prophet, mẹ ya rinmwian ẹki. Oh! Ya rinmwian. Oya ni ye na usẹ ni sẹ na gha re vbene ivbi ẹguae Osagie gha ye rriọ, Osa mwẹ ne ọ yi mwẹ. Deghẹ ghi rriọ, obọ ne ọ mu yan mwẹ ne ọ khọ iwinna ye. Gie ọdọ ne ọ re mwẹ ye otọ dọlegbe o, ka mu ugbaro mwẹ, ugbaro mwẹ sẹ ẹbọ na mu wo. Ya mu obọ vbe agbọn ẹre, ne agbọn na ya mwẹ khian unu ne ọ wẹ a sẹ ọdọ o. I gha ka wẹ ne ọ khin egia efuegbe, Osa mwẹ ne ọ yi mwẹ. Deghẹ I ma mu use gie ẹre, use na mu gie ọmwa rae. U do bu irẹn mẹ, Osa mwẹ ne erha mwẹ o, ọ bu irẹn ne ẹbu eku, Osa mwẹ o. Ena. Vbene I ya sẹ emwa ne ọ sẹ, da gie baba ma ya rre. Gha gbe ebe na tie wẹ. Jekpẹn lahọ, kemwikemwi ne u rhie ru lahọ, mu ẹzọ fua lahọ. Lahọ, wo wo, gha rrie kevbe ukede. Jekpẹn vbe asọn na, ẹ ghi ya sẹ owa rẹ. Mẹ gbe ebe na tie wẹ a? Awọ, ẹmwẹ mu amwa na. Ọ wọ nọ ne u lahọ, ne u mu ẹzọ fua tẹ mwẹ. Awa gua. Ó sẹ de wu mẹ fi irẹn yọ kere. Deyin, deyin, ọkùnrin ma bi. Vbene a ya zẹ ima kpa ẹn nọ. Awa gua. Ọmọ ne u ma vbe ku yọ ni kherriọ. Mwẹ gbe ẹvbo yọ, ya sẹ. Ẹyẹ wẹ nọ gbe. Mẹ na gu mwẹ te wa. Awa, mẹ na gu ẹ, vbene wa ghe wẹ na. Jẹjẹ, wẹ gbe. Ya wẹ gbe. Jekpẹn lahọ. Awọ mẹ ta gba pẹlẹ biẹ. Ọ ma kan mwẹ wẹ gbe. Ya gu ẹ nọ, mu ẹkun nọ, gu ẹ, ya gu ẹ biẹ. Ẹki, wẹ ni gbe wa. Jekpẹn lahọ, de mu gbe ne ye te ye wa sọn na. Mọ ki na ti wẹ a. Lahọ, mu ẹzọ fua. Wa ya yọ wẹ, wa wọ mi ya, ya sọn wa gua. Eke, eke wa wẹ a. Lahọ, mu ẹzọ fua, mu ya ri wa. Ni mẹ, o, iwẹ na wẹ mẹ. Ni si ọ fua, ni o kpa. Lahọ, mu ẹzọ fua. Te uwẹ kpa ni mẹ si ọ wẹ, ni mẹ si, ni mẹ, ni si ọ na jẹ wa rria. Pastor na, ẹ ghi ya sẹ owa rẹ. Ẹ ti ta nọ. Jẹmẹ. Na, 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 na. Ya rinmwian. Ya rinmwian. Mẹ ne prophet, ọ tama uwẹ ya rinmwian. Yakpan. Eh? Remember my friend again, you know, we are just again. Again, on. Wa hama ọmọ ẹgẹ ni. Eli. Eli. Osùn rẹ rẹ o. Te a gba mu ya oko wa mu a do wa. Ẹ wẹ egbe gualọ vbe na rhie nọ kẹkẹ nẹ. Ẹ na gbe ẹre na. Wẹ ne mẹ na ta. Ne u na bu ẹre ye owa, mẹ ma ka hama uwẹ wẹ girlfriend Jesu, unu ni Bible khama wẹ. I ma khama wẹ. Ọ, I ma khama wẹ. De, wẹ ta. Wẹ ma khama wẹ. Wẹ ta. Ẹ ru egbe. Ẹ wa tọ wẹ khian de. Ẹ ne ma kọ, ẹ ne ma ka wẹ, wa mu yan, wa ta wẹ khian. Mẹ gu wa mẹ bọ. Agbẹgbọn. Mẹ. Bọlọ wẹ yi. Ma blame wẹ, ẹ wọn gu mẹ guan. Di mo wẹ wẹ gi mẹ a guan wẹ. Ya o. Wẹ guan. Wẹ no bi a zẹn. Iye mẹ wẹ ti a zẹn. Ẹ, di yọ ni te gha. Iyọ ke gbe sẹtin ya guọghọ oghọ. Emwi ọkpa wa nọ wẹ ke ne ọ dia do, ma mẹ ti guan. Ghe vbene u ye, ghe gbuẹ. Wẹ guan ne u gie miẹn amwẹ na fo, vbene uwẹ wa ye na wẹ wa like. Ghe gbe wẹ. Ọ ma ghi zẹ ye. Ne ima i wa ye na, ọ i wa bọ sẹ. Ah, ya i mu hospital. Ẹdẹdẹ winna. Igho rọ yan ya kpa ọghẹ. Ẹdẹdẹ winna hospital ẹdẹ iye yi. Iye mwẹ wi yẹn yo e. Iran gha miẹn wẹ ọ mwẹ emwi eso ne ọ ru lẹ, ọ gha miẹn tita, ọ gha fo. A wa ne brother ke ne ọ dia dee, ọ ma dẹdẹ vbe guan, ẹ wa vbe rinmwian ban wẹ kere. Ọse wa vbe khin, vbe gu mwẹ vbe rinmwian, wa ghọ vbe gu wẹ guan. Ọ, ẹ ti guan unu. Ọ wa guan, ọ vbọ sẹ. Wẹ la wẹ ta ma ẹmwẹ na titi ta na. Ẹmwẹ uwa kha na. Wẹ gha wu ban yan, mẹ ghi mọ sọ vbe. Han? La wẹ mọ si ma nu. Emwi wẹ ru wẹ ta, a miẹn emwi ne ghẹ ya bọ ọmwa agbọn na rre na. Han? Wẹ gha ta ban na, do gbe aro wẹ wẹ emwi o, do wu nọ o. Ki mẹ, ka titi ki wẹ ma ya emwi ọmwa ni. Nọ, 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 nọ ya bọ. Han? Ẹ do gbe gbuẹ wa. Ya kpa o. Titi. Sir. Ya kpa. Wẹ nọ. Wẹ nọ. Titi ye nọ. Wa wi. Osas, te uwẹ mu ima zẹ na? Vbọ wu? Vbọ ghi? Ẹke na do si. Owa. Wa ma ye owa eva ẹgbẹ. Kakabọ. Ọ te sẹ ẹghẹ nii, emwa gha ye mwẹ, I wa wẹ mwẹ sẹsẹ, sokpan ọ ma gu mwẹ tama, ẹ i na baba, ẹ i na gie. I ma rhie wẹ igho. Ẹ na nẹ mu nuẹn. Ẹki. Wọ khin, rhunmwuda egbe uwa tie emwa tie emwa gha. Ọmwa, ọmwa tie emwa gbọmọ, business ọre na. Ẹmwata, a miẹn emwi vbọ a? A miẹn vbọ, but ka promise mwẹ 15%, ọ na gberra 10. Ka promise mwẹ nẹ keta. Emwi ne imẹ dẹ hẹn nọ, ye, I ka wa promise wẹ, a rẹ vberriọ. Ka ta nẹ, I ka rẹn emwi ne ọ khin nẹ, I ke rẹn dia kue yọ, di kue yọ. De ne ọ ma ne ọ wa kue sha o. Sokpan ne ọ gha re ne ọ ma. Ọ sẹ mwẹ ne I wẹ eho mwẹ wẹ. Te sẹ wẹ ne ọ khin, wa tie. Sẹ mwẹ ne I ye ẹkpẹn ne ọ bẹtu, sẹ mwẹ ne ọ bẹtu ni nẹ, ne ọ rre Deji aro obodo. Nọ fa nọ tan. Sẹ mwẹ ne I na kpaso akọn, etu rẹ emwa na. Ọguẹ a? Ah! Ọguẹ o. Ire o ya zuọ. Ẹki. Ẹ ya mwẹ na vbe okhuo. I ma khian rriọ, wẹ a rriọ, mẹ ya rriọ, wa rhie percentage mwẹ ladian. Ẹhẹn, ọ gia kherhe. Ẹ kue nẹ, wa khian nọ igho. Obọ mwẹ ma de kan nẹ, ẹ rhie enu ẹkuta nọ. Wa khian wẹ plan owa wẹ a miẹn. U wa sikọ, u te wa ne u wa fi obọ yọ, u wa da ukpẹ wẹ yi. Eto ne ọ vbe wọn ya wa mudia. Emwi kemwi ne u danmwẹ ghe. Sokpan, ẹki ma ye vbe ẹvbo ne ima sẹ ra. Ẹkpẹn. Mẹ nọ. Ọ na khuẹ fua. Ẹdẹrẹ. Mẹ nọ. Brother. I na mu emwi gua o. I na sẹ wẹ ne I ya rrie ẹghẹ mwẹ vbọ. Ide, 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 ide. Vbe imẹ kpa ni, imẹ na dee na do vba okpia vbe owa, ne ọ na dekun ne ọ na lẹ, na do vba ẹki vbe akpia kpa vbe owa. Wọ gha wan ni. Mẹ nọ. Osas, wọ ya fan ẹki ginna otọ vbe owa. Ọ ma kẹ vbe ya fan ruẹ, ẹki ma ghi la owa, u kere. Ọnii nọ wẹ, ẹki ma ọkpa ma eva. Iji, ọ ma emwi aro, ẹki ma ẹvbo. Ii, a ghẹ ru mwẹ, Osas. Vbọ izẹ ne ma khama mwẹ kẹ rẹ wa dee wẹ ne ọ ma ọkpa ma eva ghẹ ki. U na gu mwẹ vbe ya rrie evbare da yọn, u na gu mwẹ vbe ya zi oda, zi evba tie, ya kue lele mwẹ khian. Hi, Osas! I wa wu. Wọ wa di wa wu mọ na, Osas. Wẹ, vbene ima wu wẹ ku sẹ. Ha? Wọ sẹ mẹ na gu ẹki yan owa re. Wẹ, Osas. Emwi ne ọ si ẹre na mẹ wẹ, irọ vbe rhie nuẹn ta yi. Ọ re wẹ, u kha ẹsẹ rriọ wẹ, ẹki ma ọkpa ma eva, u ma kevbe ya fan nuẹn. Sokpan din. Wẹ na wẹ, wọ wẹ emwi ni. U ma kha wẹ ne I ya rinmwian ẹki. U na gbe wa ovbiẹrẹ nọ, u na gbe wa go fa vberriọ, u wa rre vberriọ. Ọ wa ma. Ne ọ fia ye la ghogho, la ghogho. Ghe vbene ọ ye, la ghogho, brother, la ọ. Ọkpa khin. Wa zagha, ghẹ, wẹ wo, ghẹ, imẹ na khian gbuẹ. Ghẹ ya ke emwa kpa, ne kiriri a ye, ya hia ni gualọ emwi. I ya rinmwian ẹki, ẹki na gha wẹ, wẹ ghi kue ma vbe gba rọ sẹ vbe ọdọ amwẹ, I gha ku dọ dee. Wẹ ma na wu, mẹ sẹ emwa, ma wu, bọ, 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 ya gua. Awẹ, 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 awẹ. Ya ne kue la ghogho, la ghogho. Ma ẹsẹ rriọ la ghogho. Denu, denu. La, la. Wa do mi. Ire do mi o, ya, iye wọn. Iye, la o. Irẹn wẹ, ne I ya yin na, vbe ẹdẹdẹ ọnii, ọ ma ma. Ne I ya fe wa dia de, ne ya, ne mu ya wo bọ. Mu ẹzọ ye otọ. Ii, mẹ ghi ya zẹ. Wo ka kpokpo mwẹ ye la. Ni wa rhie ba yọ wẹ, wẹ wẹ a ka khulo vbe iwinna. Te I rre do khama ruẹ nian wẹ iwinna ni ghẹ a tie mwẹ kpokpo. Eo! Osanobua, wẹ ọ si ọghe na hin uhunmwu rre, Baba, u ru ẹse, u ru ẹse vbe egbe mwẹ, Baba, ne u ma he ru ọ ye sẹ. U na si ọghe na hin uhunmwu rre, Baba. I ghi ya zẹ ne ọ khuẹ vbe iwinna. Ghẹ, u ye ẹkpẹn do, u ye ẹkpẹn. U ye ẹkpẹn. Ghẹ i te do hanmwa biọ, legbe ọmọ orhu do sẹ ẹghẹ vbenian na. I ma rhu uwa ro, I ma yin uwẹ ehọ, I ma mu ọkpọki ọ nuẹn re. U ghi wan fo nẹ nian, eba mẹ ghi do a hẹ ne ọ hẹ ruẹ. I te ta nẹ, I wu khuọnmwi. Erriọ ọmọ avbe ruẹ, vbene uwẹ ru mẹ na. Vbene u na gba kpan ne ọ wan aro ẹre na, erriọ ọmọ avbe ruẹ. U ye ẹkpẹn mẹ ni, mẹ, ọ da mwẹ nuẹn gbe, u ye ẹkpẹn, ọ da mwẹ kakabọ. Iye la o. Ẹ na te biẹ muẹn. Iye la o, ne I ya fẹ gbẹrẹ ya wo. Bọ ne ya kuru ọ, a vbe ya sẹkẹ. A ya sẹkẹ gbe, ọ ta, u kpan ne ọ wan nẹ vbo. Kevbe kevbe ne rhirhi wẹ la o, ya wo kẹ. Ee. U da mwẹ mọ. Ee. Ee, ne wa yan ogun asẹ vbọ, ne I wa do miẹn ọba. Ẹmwẹ ohan mwẹ kẹ na de si. I do miẹn nẹ wẹ, emwi ne ọ te sunu da ẹre ne wẹ wẹ ọmọ ọkpa ma rẹn eva. U na ye, I wa do miẹn iran, mẹ ya ye. Ah! Mẹ, ọnii mẹ ni ye uwẹ, imẹ na zẹ ne ọ de vbe amwẹ, ne I ya gu lele. Ye, bọ si ni. Ya ye nọ tuẹn. Wẹ de gbe do mu a rrie, odọ bọ do mu ẹre a. Suẹ de gbe do mu a rrie. Eh? U do mu a rrie. Igho mu a zẹ nẹ, ekhue ye ye udu na, a zẹ ya tie. Ya ke udu, ovbi azọ, ovbi azẹ ya tie mẹ. Uwẹ mi nu si udu na, ne ọ do gu ẹre okhan. Aguagua, ye ma gue o. Hi, Osanobua. Mẹ, ne I lele uwẹ a rrie odọ ọvbokhan ni ya rẹn. Iya. Ye orhiọn rhọkpa. Obọ wẹ kue vbe wẹ ọtuẹn, ọtuẹn ọdiọn mẹ hin. Ẹ, wa te vbe nọ jọ. Wa te vbe nọ jọ. Eo. Ọsọ gha hia, ọ ye ghe a suẹ do kpo nọ ye o. Iye khian oghian mwẹ, etẹn khian oghian mwẹ, amẹ khian oghian mwẹ, uwa lighi. Amẹ lighi. I rre nẹ o. I do vba ẹre owa. Ọ wẹ irẹn mẹ te rre, ọ wẹ egbe ya wa khia ẹre. Ọ na ghi igho mẹ ni rhie 4000. Ọ rhie igho nuẹn? Ọna mẹ vbe gualọ vbọ. Ọ rre ọma rre sokpan ne I ghẹ rre. Obọ ọkpa ẹre ọ vbe zẹ ma wẹ. De ne I ghẹ rre ọgba. Ọgba. Epa tobọ ẹre wa rre owa. Baba, dọmọ. Dọmọ. Ana mi. Wa do. Baba, dọmọ. Iye kakabọ wa rhie abe ruẹ. Baba, la, kevbe kevbe ne I ya ru ya fẹfẹ. U na nu ya họn, baba. Iye i wa rhie abe ruẹ. Baba, la wo. Baba, la, rhunmwuda ẹki ẹre, rhunmwuda ẹre, I do rinmwian. Ah! La ọhan. Baba, la wo, baba, la. Ọhan ma mu ẹ, ọrhirhi ma gbe guọ ruẹ, u na rhie owẹ ra ka, u na rhie ọghe iyo na rhie lẹ, wẹ na do la ẹmwẹ owa, u gualọ anọ ẹki. Mẹ ye ọmọ ne uwẹ. Gun mwẹ wa dẹ miẹn ke wẹ sẹ. Gun mwẹ wa dẹ, oya ne u ka ya mwẹ ko, ẹ ma he vuọn sẹ. I gha la wẹ na ladian. Ẹguẹ ne ọ ye gbe ọmọ ye gha o. Ǹdẹ ne I gha ruẹ, I gha ye ruẹ ọra kherhe ọkan. I gha ye ruẹ ọra kherhe. Jẹlẹ. Baba, la wo, baba, la wo. Iwẹ ne ọ gba ara dọgbe tie baba, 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 baba. Baba, la wo. Ẹ, u ye baba. A bọ muẹn. Zara na la wẹ gbe. Ẹ wo bi nọ mama. Na dẹ vbe ọdia na. Irẹn wẹ baba, baba lao. Dayi zẹ, ọ gha rre ọghe wo bi nọ ma guan na. U wa dayi. Baba lao wo. A ma ghe ma rrie ma, a rhunmwuda uhunmwu rriọ. De u ma rhunmwuda ẹvbo bi ni, rhunmwuda ẹki ne owẹ. Lao wo baba, rhunmwuda ọmọ ọkpa, ọ rre mẹ. Lao, kẹghẹ ne iran dọ mẹ rẹn rhunmwuda ọvbehe. Lao wo baba, Osanobua vbe rhie orhiọn yọ orhiọn, ọ na vbe a dee. Gie a sẹ ẹe. Lao wo baba. Vbene imẹ ghẹ o, ọ ma khẹke ne uwẹ wa rre oya khian vbe ru. Ọ fi ghe ọmọ ni ọkpa khian, ọdọ rẹ soso rhie ọkpa gba ọghẹ khian. Baba lao wo, lao. Gbàgbọ́ mọ̀. Láti ẹ̀rẹ̀. Baba rre nẹ. Baba dọmọ. Rhunmwuda Osanobua, kẹkẹ vbe mwẹ lẹki na dẹse. Do deba ọmọ na ne ọ tota na. Ne ọ rhunmwuda wẹ rhie iguẹsin iyabọ. Ọsẹ baba. I gha ya roro ya ne u ya mẹ. Kevbe wẹ u biẹ amabọ sọmwa ne ọ guẹ, I gha de ye ọre a ghe, a ghi ya ru. Ọmọ do aro wẹ kpore. Baba, biẹ nẹ. Ẹ ọmọ nọ ne imẹ ya nọ. Ẹ ọmọ. Ọmọ. Ọsẹ baba. I mu ye otọ. Ọsẹ baba. Saba yọ. Vbe ọ ghẹ ke na dẹse ne ọ rrọọ, I rre evba wa gualọ egbe miẹn, u ya gualọ ẹe ne u rinmwian. Ọ gha ku iyuẹ ẹre, ọ yọ. Zẹ vbe ọ ghi mẹ, I ya bọ nẹ. Baba, wẹ sẹ. Wa, ẹki vbo nian? Ẹkun mwẹ rre emwa. Ọ rre odọ vbe ọ tie iye, u ya gualọ. Baba, dekun nọ khin vbọ? I ghi ma rẹn. Brother, ẹ dẹdẹ lọghọ, Rice Road, number 28. Wa sẹ emwa ne u wu nẹ mwẹ ki. Sisa, wẹ sẹ, saba vbe obọ. Baba, wẹ sẹ. Ukpe ne ọ si ọmọ orhiọn, a fi gbọmọ o. Emwi ne ọ wẹ ne ọ ru wẹ ọro, ne ọ da mwẹ. Ọ gha wẹ gbọmwa, itọ miẹn ọmwa ru. Ọ gha wẹ zalọ ọmwa wa, ọ wa ra yẹn khọre. Ọ sẹ abamwa oghe, a sẹtin siọn ẹn o, Ẹdo. A i wẹ khọre, a i rẹn khọre, a Ikpakpa, ẹre ima na gbọn ghe o. Ikpakpa egbe, ẹre ima na gbọn ghe o. Tama mwẹ o, ne Osa. Okay, come. Igbera, come. Na he do ti nẹ Ẹki. Okay, Ẹki. Ẹhẹn, Ẹki. Ẹ ghi rre emwa kpẹ nọkpa mwa. Ẹ ghi rre emwa? Mẹ sẹ dọghe erha, erha wẹ rre kẹyẹn ye igho rhunmwuda ọtẹn iyẹn vbe dia, ne I gualọ a deghẹ a miẹn emwa. Ẹ ghi rre emwa kpẹ nọkpa. O ma rẹn? Mẹ ọ ye ẹkpẹn, mẹ ọ wa si ọre ẹghẹ ni. Brother, ye ẹkpẹn? Come, brother. Come, brother. Come, brother. Wẹ gha miẹn Ẹki? Iye wo kpẹ Ogida market. Ẹhẹn, ọkpọmọ rẹ. Ẹ ya wọ ye. Evba ne ọ ghi ye, erha wa ye. Ya gbẹlẹ ya miẹn, ya gbẹlẹ erha wa. Ẹ wa wa. Ọ ye khian suẹ do okpo ne ọ ye o. Iye khian okhian mwẹ, etẹn khian okhian mwẹ, amẹ khian okhian mwẹ, uwa ghi. Ani khin na yi. Wẹ mẹ dẹlẹ. Lasẹ mẹ. La vbe do nọ hin. Kobia, kobia, ne I ya nọ, I wa rre vbe nẹ, la ya. Sẹ! Oh, okay, na. Ẹkun mwẹ na, a wẹ, mọ rhie abe, a wọ rhie abe. Osas ọ mu ima ye ogbe. Osas ọ miẹn owọn. Osas ọ do ka yan kha wẹ ghẹ, ọ gha okpia ne mẹ do ma wẹ ghe na vbe owa. Wẹ gu iran sẹ vberriọ? Mẹ ma rẹn, ọ vbe ta sẹ yọ wẹ, wa vbe irẹn gbe, wa wẹ mwẹ, sokpan vbene a mu unu tama wẹ, ọ na khian ro, ne a fẹ, ọ si ẹguẹ ne a wẹ na gbe. Wẹ sẹ, wa vbe wọn mu uwa. Lahọ, imẹ ta sẹ ọmọ rẹ lahọ, lahọ. Mẹ ya miẹn erha, erha gie mwẹ, ọ wẹ emwa na ru ye, ọ ya mwẹ ya dee. Lahọ. Oya ne imẹ vbe ya ne erha, I vbe ya rinmwian erha nẹ, erha vbe ya kpọnmwẹ lahọ. Jẹkun. Lahọ. Lahọ. Jẹkun. Ẹ o, oya bun gbe. Lahọ. Ọmọ kan mẹ wẹ ati ru wẹ, wẹ mẹ ya yi. Lahọ. Jẹkun, sẹ vbe oya bun gbe, sẹ vbe oya bun gbe. Oya bun gbe, sẹ vbe. Sẹ vbe, ikue, ikue, oya bun gbe. Sẹ vbe, aye. Lahọ, lahọ. Jẹkun. Wẹ, ma wẹ. Ike ya bọ wẹ ghe. U wa mu egbe, u gha ya miẹn egbe mwẹ, u ya mu igho ye uhunmwu. Vbe vberriọ nii? I gha ru vbene u khare la. Ye rre gberra emwa na. Ne u na khama mwẹ rhie ọghọ hẹ, ọ zẹ uyinmwẹ uyinmwẹ ne u yin da mwẹ nii. Vbe vberriọ, ọ rẹn gbe dan mwẹ Ojẹkun. Ọ rẹn gbe dan mwẹ.